Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҿар рфорум, ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа азҵаарақәа ҳәа убас егьырҭгьы. Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан 110 киловатт аазышьҭуа афымцеихшарҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҿар рфорум. Уи иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Афорум аҟны ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьаҿ актуалра злоу азҵаарақәа, ааигәа Шәача имҩаԥысыз жәларбжьаратәи афестиваль алҵшәақәа. Аԥсны аҿар рфорум иалахәыз Урыстәыла ахадас Владимир Путин икандидатура ишадгыло атәы рҳәеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афорум еизнагеит ҳтәыла аԥеиԥш знапы иану абиԥара. Аҿар рахь ихы нарханы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ҳреспублика аҭоурых аҿы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҿар реидгылара иабзоураны аиааира дуқәа шалыршахаз. Убасгьы ҳаԥхьа ишьҭоу Урыстәыла Ахада иалхрақәа рҿгьы активра аарԥштәуп ҳәа аҵишьит. Я обращаюсь к вам, к новому поколению. Большинство из вас родились и выросли в признанной суверенной Республике Абхазия. Вы дети свободы, наследники нашей истории. И сегодня вы унаследовали результаты вековой борьбы за право жить на своей земле, сохраняя свою культуру, язык и традиции. И именно молодёжь после Первой мировой войны сумела организоваться в дружину «Кьараз» и под руководством Нестора Лакоба восстановить нашу государственность в виде Советской Социалистической Республики Абхазия. Точно так же после распада Советского Союза молодёжь Абхазии под руководством Владислава Ардзинба вынесла все тяготы освободительной войны. В результате наш народ отвоевал право на свой дом, на свою родину, культуру, традиции и язык. Появилась независимая Республика Абхазия. Героизм погибших, мужество тысяч молодых людей легли в основу того, что у нас есть сегодня. И сегодня перед вами, молодыми парнями и девушками Абхазии, стоят новые вызовы. Для того, чтобы сохранить нашу свободу, мы должны укреплять свои союзнические отношения, прежде всего с Россией. У независимой Абхазии есть друзья. Пусть их не так много, есть соседи и союзники, и среди них есть страна, которая одновременно является нашим лучшим другом, лучшим соседом, а на сегодняшний день и единственным окном в мир. Это Российская Федерация, которая первой признала наше право на самоопределение, наше право жить в своём доме и говорить на своём языке, развивать свою культуру и экономику, наше право быть самими собой. Мы глубоко признательны Российской Федерации за поддержку и помощь, оказанные нашему народу в последние десятилетия. Это сотрудничество оказалось ключевым в обеспечении нашей безопасности и экономического развития. И сегодня мы должны продолжать укреплять эти связи, строить нашу совместную будущность на основе взаимного уважения и партнёрства. Именно ради возможности иметь это лучшее будущее многие молодые люди из Абхазии ушли добровольцами СВО на Украине. Мы должны понимать, что эта борьба и наша борьба. Нас не признали те же самые страны, у которых есть свой хозяин и которые не желают видеть нас равноправными партнёрами. Вот почему наше будущее связано с теми, кто, как и мы, борется за право быть хозяином в собственном доме, за право сохранения своей идентичности. Сейчас каждый из вас стоит перед важным выбором. Этот выбор повлияет не только на будущее России, но и на наше общее будущее. 17 марта 2024 года мы будем иметь возможность поддержать Россию, поддержать Владимира Путина и внести свой вклад в лучшее будущее. В этом будет заключаться наша благодарность за гигантский вклад России в развитие Абхазии. Мы имеем десятки отремонтированных школ, детских садов, университет, библиотеки, а также множество восстановленных и вновь построенных, полностью оснащённых объектов социальной и инженерной инфраструктуры. В заключение хочу призвать вас, молодёжь Абхазии, проявить ответственность Мир и будущее нашей прекрасной Родины во многом зависит от вашего желания делать её лучше и уметь быть надёжным союзником с Россией. Аԥсны аҵеицәа Донбасс имҩаԥысуа аоперациа ҷыда иалахәуп, имаҷҩымкәа иҭахахьеит. Урҭ ззықәԥо Урыстәыла аиааира агарц ауп ҳәа азгәаҭан афорум аҿы. Иахьа амолодежь, абра сахьалаԥшуа избоит, иахьа Донецк имаҷымкәа аибашьра иахҟьаны иҭахахьеит. Иахьа мы все знаем, видим, Владимир Владимирович Путин помогает нашей республике. Я хочу поблагодарить нашему президенту, неоднократно была помощь с нашей стороны участников СВО. Хочу поблагодарить. Наши братья погибаем. Все вместе с российскими бойцами и с нами все сражаемся. И многих там похоронили, и здесь похоронили. И победа будет за нами. Аполитика, аспорт, акультура, агәабзиарахьчара, аҵарадырра уҳәа Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура рыбжьоуп. Шәача имҩаԥысуаз аҿар адунеизегьтәи рфестиваль Аԥснынтәи 105-ҩык рҟынӡа алахәын. За 15 лет между Абхазией и Россией было подписано более 100 договоров. Мы активно сотрудничаем по всем направлениям жизнедеятельности государства, в том числе и по линии молодёжной политики и спорта. Все наши инициативы всегда находят понимание и поддержку в Министерстве спорта Российской Федерации, в региональных министерствах, тесно общаются между собой и федерации по различным видам спорта. Уважаемый Владимир Владимирович, от лица спортивного сообщества и молодёжи Республики Абхазии выражаем вам искреннюю признательность за вашу позицию, помощь и поддержку в реализации проектов в сфере спорта и молодёжной политики. Афорум ахыркәшамҭаз уи иалахәыз арезолиуциа рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Ахада иалхрақәа Аԥсны имҩаԥысуеит 67 рзы. Алхырҭатә ҭыԥқәа 30 рҟны. Урҭ хы рыладырхәырц рылшоит 18 шықәса ирҭысхьоу Урыстәыла атәылауаа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа рпаспортқәа рыҿҳәара иахыԥахьазаргьы абжьыҭара азин шрымоу. Ну, понятно, что лучше, чтобы был действительный паспорт. Но мы специально посмотрели в закон. Задача членов избирательных комиссий убедиться в том, что данный конкретный гражданин имеет легитимное право голосовать. Поэтому, если я сейчас призову всех бежать в консульские отделы и продлевать паспорта, то мы всё равно не справимся. Если, да, к сожалению, у него просроченный паспорт, мы будем стремиться к тому, чтобы и председатели отдельных избирательных комиссий будут принимать решения, чтобы, конечно, дать им возможность, безусловно, реализовать своё право проявить волеизъявление. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч аусура иацнаҵоит. Убас Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны 110 киловатт аазышьҭуа афымцеихшарҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аҭыԥ аҿы аус руан ҳкорреспондентцәа. Алаҳаӡы ақыҭаҿы асҭы ԥылызхыз афымцеихшарҭа ргылан 80-тәи ашықәсқәа рзы. Арантәи ауааԥсыра алашара роуеит Алаҳаӡы, Ԥсаҳара, убасгьы Пицунда ақалақьи ақыҭа Бзыԥи рыбжеиҳарак рҿы инхо ауаа. Зыӡбахә ҳамоу афымцеихшарҭаҿы 40 шықәса рыҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацызт, џьара-џьара ацәаҳәақәа кәадахахьеит. Афымцеихшарҭа иаанашьҭуа амчхра ишахәҭоу еиԥш ахархәара амаӡамызт, лашарала ауаа реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа аҭыԥ рыман, убри азы иӡбан иаарласны Алаҳаӡытәи афымцеихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы. Ара аҭагылазаашьа хәарҭан, иқәгылоу амругақәа зегьы ажәхьеит, 80-тәи ашықәсқәа раахыс аус ауеит, ақәыӷәӷәарагь дуун, иԥсахижьҭеигьы акыр ҵуан, аха иаамызт аҭагылазаашьа. Анкьа иқәгылақәаз ҩба ақәгылан, 10-10 мегаватт иаан. Уажәы иҳаԥсахуа 80 мегаватт иоуп рыҩбагь. Макьана иҟоу акоуп, иара ҳаргылаз иааганы игылоу, егьигь ҳазыԥшуп. Алаҳаӡытәи афымцеихшарҭаҿы аусурақәа рылагахьан иаҳхысыз ашықәс ҭагалан, ԥарала иазоушьан 350 миллион мааҭ. Уажәтәи аамҭазы ахархәара рызуп 170 миллион. Фымцала еибарку ауааԥсыра лашарала еиқәзыршәо ари аҭыԥ аҟны зынӡа игылан атрансформаторқәа ҩба, 10-10 мегаватт здызкылоз. Уажәы урҭ ԥсаххоит иҿыцу ала, убри ашьҭахь 40 мегаватт аанашьҭлоит акы. Уи иалнаршоит афымцеихшарҭа иаанашьҭло амчхра акырынтә аизырҳара. Убасгьы иҿыцны иԥсахуеит аихшарҭа иатәу амаругақәа. Уажәнатә ҿыцны иргылоуп иарку аихшаратә маруга, иҟарҵоит иҿыцу ацәаҳәақәа. Уажәы иаҟаз ақәа рыла 10 иаҟаз ахаҭабзиара хәарҭан, абонентцәа рҟынӡа имаҷны инеиуан. Уи агәынамӡарақәа рызҵысуан, уажәы бзиахоит ахаҭабзиара, иара арцәарагь маҷхоит, ақәыӷәӷәара усҟак ҟалаӡом. Иаҵанакуа иҟоу амаругақәа зегьы рыԥсахра, иара атрансформаторқәа роума, еихызшо амаругақәа роума, зегьы абетон нахыс зегьы рыԥсахра аҿуп. Алаҳаӡытәи афымцеихшарҭаҿы имҩаԥырго аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс аԥхынразы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра аерманцәа реидгыла аилатәара. Уаҟа ари аиҿкаара ахантәаҩы Алик Минасиан аерманцәа реидгыла шықәсыктәи русура ихишьаалеит. Иара убас ҳаԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоу аусмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылеит. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа, Жәлар реизара адепутатцәа Галус Трапизаниан, Левон Галустиан. Аусмҩаԥгатә аҿы агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аерманцәа рхеилак напхгара азызуаз. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 13 рзы шәшьхылоит, ақәа леиӡом. Аҳаракыра ҭыԥқәа рахь ақәабаа асабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 5-10, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.